Iskreno te vakerav tumenge, čhavalen, angla mande dikhava romani novina. Koga kerava lafi romani novina, romani novina ki muzika. So angja o veselno stili e bijavengoro, so lestar šungjam soj terce, kvarte, kuinte, so uza leste sine profesionalcija ko orkestar, pa suviše duri prvo puti ki Šutka dikhljam upral lende daljinskija. Mora te ov iskreno. Fadil, šukar aljan amenge ki emisija O Brleta, leskere misafiri, amal. To jest, sasto, šukar arakhlum tumen, sar prvo te pozdravinav tumen, tut, ili sa te slušaocen, te gledaocen, so ka dikhena amen rat, so ka oven amencar akala minuti ako zvunkova. But mange drago so vičingjan ma ko ti emisija. Prvo, hem mangava, puč ma sa so mangea. Me da te ine. Fadil, aj prvo ko starti te phenav tuke deka i prvo da sezona sine ko nijeti o Fadili mo amal. Mora te phenav, mamo. Malo Fadili te ol misafiri. Ama nažalost, o Fadili, čhavalen, but hari bavinela pe so socijalna mreže. Edvaj nekako ubedisalilo te phravol TikTok, a nine o problemi bašo follower. Soske koj čitinela Fadil sa čitija. Ama leskiri slabo točka socijalna mreže. Šukar atar. Ja. Nane ma me ćefi but agjaar ko akala socijalna mreža, normalno, šukar vaćerđan, ali pinar mange izuzetno malo. Nane problemi. To e mange sasto. Ine mora tegani, me uvek ine mora te me romenge, normalno. To e mange sasto. Fadil, aj sar početok te objasnine amenge tro ljubav prema i muzika. Sar počmingja, koga počmingja? Tle prva čekorja, za da bi te bavine tu muzika. Tu te dava to lafi. Pa, na ka šti te verujnen so me prvo mo nastup ki bina, so ine mange ko drugi razred osnovne škole. Ko drugi razred. Pa, phena ađahar. Ikiljum jekha đire koja, zamislin, khorane. Khorane. Ikiljum, a bašali mancar gadžo. Evo, ađahar počminđum, prvo šaj na džanena but manuša so me ki početka na bavinđum narodna muzika. Na bavinđum narodna muzika, uvek ine ma jek sastav, ja orkestar, grupa u stvari, andi rock muzika. Em, amen ine amen baš šukar zorali grupa, so bašalđa pe samo čisto hard rock. Znači rock muzika. Em odolese šaj em utičini akava stili, akava mlo so više čhivdo novina, više čhivdo modernizacija ki muzika, razumine. I, ali posle kasnije, ki počinđum te bašala, slučajno, sticajem okolnosti, morangljum te džav ko hotel. Te bašala narodna muzika. Em ađahar, bašalđum jekh rat, tegani, ali džanea, inum ađahar oštro, em na osetinđum ma šukar sose me na mangljum narodna muzika. Em ađahar počinđum, ja, ali o početna korakja mle, sar počinđum, normalno, počinđum len sa rock muzikom. Zabavna muzika, pop muzika, znači ađahar. Odova ine mo početak, em ađahar počinđam dalje i dalje. Posle, ked iranđum te bašala ko hotelija, ko narodna muzika, onda pohari, pohari zavodinđum em i narodna muzika, počinđum fino te pratinav, ali odma počinđum u startu te pratinav i sar više akava moderno khorani muzika. Iskreno, na volinđum odola andžičaldija vičini pe, džanea. Nego ine ma uvek volja diso Ibrahim Tatlises, Em, dobro, imitirinea le da ine tu, Fadil, Ibrahim Tatlises? Pa, skoro 99% ačhare. Točno je. Šaj te ćera, nane adava niso problem. Dobro, Fadil, koga, tu sar so objasninea amenge, počmingjan so zabavno muzika. Ja. Ama amen e Fadile džanaja le ki narodno muzika, ama džanaja le ki elegancija, ko urajbe, but elegantno sine. Ama tu te vakere mange, koga kere ine zabavno muzika, koga pratine ine. Savo način ko urajbe sine tu, savo stili ko urajbe sine tu? Au, pa te da ine interesantno, na primer, uravea tu ko džins, uravea tu, urava amen, neli, se, pa amen farmerke, urava amen, leviski, urava amen. Razumea, sa agjaar nešto, em uvek ine ma bare bala. Ando mle 4 berš, sar počinđum ine ma bare bala. Em odoles posle ked ćerđum orkestra ko setinena pe o purane generacije, amen ine amen sare bare bala. Da, bare bala. Jer, em ked počinđum i narodno muzika, ked dželjum te bašalav ko hotel prvo puti, ikliljum ki bina em bašalava, ali vi sar mo stili nane odova sar angle so ine, a moro, kova džanea te urave to delo, te urave to kova, nego ine ma baš bare bala, em, isto agjaar se košulja, diso kova džanea, nešto u smislu zabavnjaka. Da. O bare bala agjaar. I avela o direktor e hotelesoro, i phenela, šta je ovo? Žensko, muško, šta je? Jer džanea, ki bina mora te ove kravata, mora te ove kravata, mora te ove okova, razumine. Mislim, nama sar inenge me na dikhava komentarija, na dikhava, ali sare ko pozdravinena, alejkum selam sarinenge. Pozdrav sarinenge ko. Fadil, isi amen pozdrav kotar o Sevgjuli, o poranešno voditeli kotar i televizija Šutel, o portali Roma. Au, mama, au, baro pozdrav oles, baro pozdrav oles. Ej, odola ine but šuže dive. Ali potom, potom ka vaćera odolestar, ka vaćera. I agjaar, o direktori, o glavno direktori hotelesa phenela, šta je ovo? Muško, žensko, šta je? Na džanela ko, jer izuzetno inum disar bare bala okova soj. Em keda aljam ki Šutka da isto, ine čudno inam. Točno. Sarinenge. Fadil, odova periodi koga sijan sine ki rang lista, te vakera poterno, točno sijan sine ki rang lista, dali o Fadili bavinela pe ine striktno samo muzikaja, ili kerela ine javer da buti nisave? Ne, ne, ne. Me andi početka samo muzika bavinđum. Samo muzika, mada završinđum škola, završinđum škola učenika u privredi. Fadil. Završinđum i, ali nikad na ćerđum tija buti so završinđum. Ipak i muzika ine tani pozorari koro mo vilo, koro mi duša, taj duša isto ćerđum la. Džanea so phenela pe, i muzika sine tuke oskošno daska, ama tu prenakagjan i oskošno daska, sebepi sijan sine ki rang lista. Fadil, e Fadile sine le jekh kotar o najjaka orkestarja, kerava lafi eks Jugoslavija. Znači, na kerava lafi akana so sijam sa razdelime sekoj pokraj. Ki eks Jugoslavija e Fadili ine le jekh taro najjaka orkestar. Ka kerel pe lafi Naseri, Hamza, Turkani, Ekremi, to phral rahmetli, Allah dženeti te del le. Amin. Fadil, to osećaj savo sine, soske adate, na samo deka sien orkestarci profesionalcija, pojedincija da, pojedinačno da, sa sien sine profesionalcija. Togaš setinava ma ko Fadili prvo puti dikhaja daljinsko ikljola anglal i gitara, sarine mislinaja plejbek bašaljola. Objasni amenge i sorabotka asavke profesionalistija. Lencar te kere buti. Prvo, me pozdravinava sa me kolegen, sa me amalen, sa odole čhaven, kola ćerđe mancar buti, me kolege. But baro pozdrav isi len mandar. On te na oven, me na ka ovav, šaj, o Fadil Sačupi. Me olencar ovav o Fadil Sačupi. I obratno, da te na ove sine tu, ola da nane to, odova i orkestar. Šun. Odova i tano orkestar, jekh bizo jekheste našti, ali mangava te phenav da, na primer, oče o Hamza, o Naseri, o Ekremi, o Turkijani, o Rama. Ma ka vaćerava sa ko ćerđa mancar buti. O Rama, o Čaki, o Kalo, o Neati, o Bubnjari. Znači, mari nema disave amala kasa najviše ćerđum ko mi karijera buti. On čače doprinesinđe, em kandle, em amen inam jekh orkestar kova ine, šaj te vaćerav, bizo te ladžav, jekh harica ani kiosko te das kando sarinende. Me phengjum jekh najjako orkestar ki eks Jugoslavija. Ja. Pa džane sar, džane sar da, o Bedžo phenđa jekh puti. Džane, pučle o Erdžani, pučle Erdžane koj akava manuš, koj bijava rakja, amen pučle koj akava manuš. O saksofonisto lesro. Terno čhavo, na pendžari. O Alija. Na džanav sar lesro anav, Erdžane, so baš. O Alija. Pozdrav Erdžane, sa mandar. Pozdrav, pozdrav. I dova, koj akava manuš, sam či aver čhane ando akala manuša. O Erdžani phenela, koj akava manuš ke? Akava manuš tano da ko angleder 25 berš so bašalđa, amen hine znam bašal odova. O lesro. E phenela, babo, mothav koj kako Fadili. O Bedžo phenela, akava manuš ki tano odova manuš kova kaj gazinđa ke čar na nicanđa više. Em čače ađahar disar ine, kaj god khuđam amen, našti ikliljam baš lako. Em ađahar ki Šutka isto ine, ke khuđam, me zahvalinama e Šutkake, sa e Romenge, e Šutkake Romenge kola prihvatinđe ma, ili man ili mo orkestar, Obe Ručki, ili džane so te vaćerav tuke nešto. Dobro, ka vaćera posle doresa, ali Šutka, ako primini jekhe pevače, ako prihvatini jekhe pevači Šutka, odova pevači mora te vredini dis. Bravo. Bravo, Fadil. I Šutka na primini strancon. Kozom iskreno si. I Šutka na primini strancon. Bravo. I Šutka primini samo okolen kola vredinena. Ali bolje amen vredinđam ađahar so on prihvatinđe amen. Na džanav. Fadil, ked bi irane o vreme pala te vakera, te irane tu ko terne berša koga sijas le comeback te vakera, profesionalco. Bi promeninea nešto ki tute, ki muzika, ili sijan zadovolno odolea sar tu pristapingjan em sar teringjan dži avdive? Dali sijan zadovolno odolestar ili te irane tu palal bi promenine nešto? Ki muzika te promenav? Ki muzika. Pa me mislinava da dovoljno, dovoljno prominđum ki muzika, so valjani te prominav više. Ka kera lafi odoleske da. Znači, sijan zadovoljno. Šun, mandar so tičini pe ando mo stili, na bi ništa prominava, jer me odolea, em, ađahar prihvatinđe ma sa amare Roma, ađahar džanena ma, em pendžarena ma ađahar. Em, nane sose te prominav ine. Nane mange žal ništa. Sa so ćerđam amen, amen sa so ćerđam amen, odova čhiđam pečati, džane. Tačno. Em ačhilo odova. Em na bi prominava ništa, džane. Dobro, Fadil, dali sine tu nesavo suno? Te ove nešto javer, ama eke uljan muzičari. Kaj ide, neka ide. Dali sine tu suno nešto javer te ove? To suno. Ma na suno, dik. Na kašti te verine. A me džinum za Šnajdera. To krojač Šnajderi to. Ali ništa, ni odova, džinum pašo masek, em, phenela ma jak, našti me, akate mange dosadno. Celo dive me andre phanlo, ne, dosadno mange. Ipak mange i muzika pošukar. Me najšukar šaj ki muzika te živinav, em e muzika te živinav. Normalno. Ine tu volja, entuzijazam, ine tu baro em džanea sar. Manuš ked isi le baro entuzijazam, onda šaj te uspini, džane. Jer i muzika rodela ađahar disa. Ama, te ove muzičari, ili te ove prifatimo kotar o narodo, odova da nane lokheste, Fadil. Soske avdive svako jekh probingja te ovel nešto. Ama čhinavdilo odote, nikomu ništa. Agjaar? Ja, pa normalno, šun, o narodo nane glupa, o nane akava, naročito o Roma, amare Roma, amen uvek inam inteligentna ki muzika. Amenge našti niko te biknel ništa, so tičini pe i muzika. Amen kokori stvorinela em kokori ćerela em kokori biknela. Odolese našti niko te amencar te čhivel pe so tičini pe, amenge i muzika tani ko vilo, ko srce andre, em odova i tano neizbežno. Em odolese mora te ovel, dik, trebela te vredine, trebela da te vredine, za da bi o Roma te prifatinen tut, Fadil. Soske Pa normalno, normalno, so phena. Ajde. Džanena kas. Normalno, šun, svako muzičari prvo ko so valjani, ov valjani te ovel inteligentno manuš. Inteligentno manuš. Znači, okova muzičari, kova isi le anav, ov tano prvo inteligentno, isi le inteligencija. Da. A i muzika rodela inteligencija ko manuš. Bravo. A odija inteligencija ov stvorinela preko tonija, preko džilojbe, preko bašalibe. Em odova i tano, mislinava, sasvim normalno. Jer isi but muzičari, ama te ne, okej. Akana neko isi le sreća, ulo, isi, dobinđa anav, stekninđa anav, neko normalno. Ja na inem zainteresimo ađahar nešto. Ajde, pa jednostavno mangla te džal te bašalem se, te džal se. I darba taro Allah. Soske avdive te bi oven sine sar ine Fadil Sačipi, me mislinava, obična narodo nane te postojne, sako ine Fadil Sačipi. Ama o Allah koga ka odredinel tuke te ove tu odova, niko našti gazinel. Fadil, pratindor tiri karijera, dik, akava pučibe na pučava tut deka me mangava, tuku ko krugo e muzikakoro kerdilo pe lafi. Pratindor tiri karijera, sar pejači, dikhljan deka o Fadili but stilija meninela ko gilebe. Isi le grčko stili, tursko stili, albansko stili, srpsko stili. Znači, tu o stilija sa gilave le. Dali akate isi dajekh marifeti ili so ka vakere? Sa o stilija gilave. Pa, šun, džanen sose, odova i tano jekh pevači, jekh muzičari, ako na nakhlja o hotelijerstvo, te bašalja ando hotelija, te bašalja, haricani, mangava te phena ando, haricani pobare hotelija, kova normalno, ako bašalđa, ako ine le odova koro pli karijera, normalno da isi le sa, ko hotel bašali pe sa. Znači, ando dvojke dži anđi čalgija. Znači, tu mora sa te džane. Razumine, znači, ote bašali pe em Šaban Šaulić, em Šerif Konjević, bašali pe em Muharem Serbezovski, bašali pe isto em Romane, em Šaban Bajramović, bašali pe em sa. Em Ibrahim Tatlises bašali pe em sa amare, znači, sa o vrste stilija bašali pe. Normalno, ko bijava ke ča, tu ako ćerđan odova, onda koro tute ka ovel sa odova. Iz iskustva, isi tu iskustvo. Razumine? Da. Muzičko iskustvo. Jer but važno tano odova ko jekh pevači, te ovel jekh pevači, jekh muzičari, muzičko iskustvo. Razumine, dok, na primer, akana dikhala ko akala terne pevače, ma te svatinen ma pogrešno. Disar, na džanav ma, disar, sam či sa isto mange. Sa isto. Džani se to vakere. Dali mange avela pe džar, dali sa isto tano. Džanđola pine angle, ke šunena o Ramko, e Ramko šunena. Ke šunena e Ahmete, Ahmete, e Fadile, Fadile, Džansever, Džansever. Akana sa isto. Mange avela pe džar, šaj grešinav, mada but šukar džilabena. But šukar džilabena. But šuže tehnike isi len. Razumine? Fadil, koja gili mislinea deka gradingja tiri karijera ili gili so dikhela sar lična karta? Koja gili mislinea? A normalno, ne mora me te vaćera, džanena, gledaoci sare. Ajde, normalno. Izvin, izvin. Ajde, publika, te dikha te pišinel. Koja gili mislinena gradingja leskiri karijera ili pa dikhaja la sar lična karte, počmingje mato, mato, mato. Džanena, Fadil. Mato. Fadil, dali voopšto da jekh puti, mo phral, bešljan khere, dali bešljan da jekh puti khere, tele o penkalo, hem te gjajne kozom puti ki gili spomnimo tano lafi mato? Au, ne. Pa dik, džane, odova ine ma problemi, odova ine ma problemi sa tekstopisac, kova pisingja man, kova ćerđa, želi mato, mato, ked ćerđa la, i ali hem probin dživot. U stvari, i želi iklili, dikha amen jekhe manuše ko bija. I me dželavava lese: Mato, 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 mato. Dikhe, mato, mato. I me dinđum i ideja e tekstopiscese. I ov keda anđa mange o tekst, a ćera, spremina i džilil. I dikha, me čitinava mato, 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 matilju, mato, ka so rekava, kaj o tekst? Abe džila tuđi. I ov mothavi mange melodija, normalno, svako tekstopisco mothavi melodija. I me džilavava. Pokušinđe te džilave sar ke dinan mato. A? Sar te džilava, na sar ke dinan mato. Sar ke dinan mato, ađar džila. Me, džane, me niked na inum mato. Me na pirum niked šaj, dik, me džilavava hit nad hitovima, mato, mato, a niko životo niked na pirum. Niked na matilim, niked na pirum. Odova tano sasvim normalno, na džana, i me džilađum jekh ko studio. A ćeri mange pale, ama mo kako ine o tekstopisac. Džilav sar ke dinan mato. No, ma, ave sar te džilava. Ajde ka džilava. I me ki šala počinđum te džilava, ov stegini, okej, dugme plan. To, bravo, odova tano. I me ikiljum ando studio, aljum andre ko kova. I ov dovđa, zagrlinđa ma, odova tano. So e da, me uopšte, me računđum ki mevlide, računđum avera, sasvim avera džilja ando album, a na akava, mato, mato. 44 puti, na džanav kozom puti džilavi pe. Fadil, isi tu selami taro e Sevgjuleskoro čhavo, televizija Šuto. A, neko sasto pozdrav, pozdrav, Fadil, Jonese. Spomningjan mato, akana man interesinela ma jekh, soske isi tu but hitija, soske tut isi tu gila, hem rojbaske, hem pibaske, ama hem khelibaske. Isi tu solidno tekstopisac ili mešime? Kase najviše buti kergjan te vakera? Šun, na ka verinen, na ka verinen. Man isi ma preko 560 džilja mle. Točno. Me so ćerđum mle. Džane kuri inum ađahar, sar te vaćera, posebno. Sose me stvorinđum muzika. Na čorđum, na liljum dži kastar. Odolese em ceninena ma, em poštujnena ma najviše, so me niked na liljum nikastar džilja. Me ćerđum, stvorinđum. Amen inam, me o Hamza em o Turkijani, amen inam fabrika pesama. Amen so phira, ko phiribe, dok phira amen ćera džilja. Komponuina džilja. Hem taman keda ava amen počina te džilava. Ađahar inam ine disar uvežbime, hem ine amen odova entuzijazam so samo so me na ćerđum niked ađahar džilja koja samo za danas do sutra. Da ne, me na ćerđum ađahar. Amen ke ćera džilja, onda amen, nike sa ola džilja me so ćerđum, džanena o Roma, on šunđe len ko bijava. A me dževabava len ko bijava ine. Mada na sniminđum len. Ali dževabava len ko bijava. Fadil. Razumine, but, naročito, na primer, ako tu džane više odla medžide, em interesantno, ki bugarsko but. Ka čitinav tuke duj komentarja, mora te čhinav tuke, ker mange halali. Jekh phral pišingja, baši te gilja. Sine len sodržini. Znači, e gilenge. A jekh phral javer, Artan pišingja, akana o gilja i tane sa politika. Hajde, akana. Dik, pa, odova mangljum te vaćerav, na primer, amen ke oven saste, nek oven saste, ko pisinđava, jekh pozdrav olenge. Ja, tačno ađahar. Amen ande ine, na samo me, ili me, ili o Ranko, ili Ahmet, ili sa amen odla kola ina amen ađahar, aricani. Ko anava. Amen ked ćerđam džiliva, amen ćerđam o tekst. Te ovel le sadržaj, te ovel le tema, te ovel le. Em normalno o tekst biknela i džiliv. Amen ćerđam o asavke tekstija, na primer, ili amen, ili o Zvonko, ili o Mustafa, ili sa kola me amala, baki pozdrav dži sa olende. Amen čače bešajem, ka raspravina, na primer, beša ko studio me, Ahmet em o Ranko, i akana kava na šaj te sida, kava na, kava te ćera, a na, akana tu šaj te le, ma odma te počine te džilave. Šaj amen na inama doborom inteligentna saron avdive, ali amare džilja i dalje ačhona, da, i dalje džilabena. Čhavalen, ka zamolinav tumen, dik, Fadil, verujin ma, isi but šuže komentija. Čhavalen, o Allah te nagradinel tumen. Ama pokasno harica ka kera jekh tikni pauza, tumare pučibe. Akana ma pučen ništo, verujnen ma. But šuže komentija, verujnen ma. Verujnen ma, Fadil. Fadil, koga kergjam lafi baši o tekstospisa, akana, man interesinela ma lično i gili. Ingaren ma dur thaneste, korkorime te ovav. Dali odoja gili prosvetimi nekaske ili pišimi nekaske? I gili tani asavki so šaj čače rovljarol tu bizo te mange. Dik, o tekstija većina pisinđa tano mo kako Mehmet Sačip. Šaj te phenav, bute pevačen o tekstopiscija vazdinđe len. Ćerđe len odova soj tane. Normalno, isto ili olengro krlo, olengro glaso. Ali o tekst tano but, but važno ki džiliv. O tekst biknela i džiliv. Em ađahar mo kako ćerđa mange but tekstija. Ali akija džili, bičhalen ma dur thaneste. Na ka šti niko te verujini. Lično me daja ki džili, mi daj pisinđa la. Mi daj ćerđa mange. Mi daj mothađa mange. Sa pisinđa, ćerđa em phenđa, ale mo čhavo, probin džilav akija džili. Em me odija džili džilavđum la sa duša, sa volja džilavđum la. Ađahar džilavđum la disar, jer šaj odova ine o lakro, džanea. Allah rahmet ejle, inšallah, ko dženneti mi daj, oj ine jekh izuzetno romni ine. Izuzetno romni ine. Ali oj ine ando la nepismena, džane, ipak oj džanđa em te čitini, em te pisini. Da. I oj pisinđa mange, i me čitina, soj akava mi daj, soj akava. Le bi mo čhavo, probin ćer jekh džiliva ađahar ando akava tekst. Me čitina, o mi daj, pa but šužo tekst akava. Aj ka probina. I probinđam, inam ćerđam akava but šuži džiliv. Em, odija džiliv mange, ađahar disar, uvek, na samo tu. But džene pučle ma akala džilja. But džene interesinđa len, ko pisinđa akija džilja. A na ka verujnen, mli rođeno daj. Te obratina pe publikake, vallahi, phralalen, phenjalen, so sien akate. Na džanljum akava so phengja mange o Fadili. Pa ni džanlja deka ka pučav le akale giljake, tuku me pučava le akale giljake soj tani čače asavki gili te razočarin kerel. A inaku miri gili, kotar o Fadil Sačipi. So man dukhavela ma, ma žalin ma mori mi daj, ked ka merav tu matero. But džene na džanena odoja gili, dik, vallahi Fadil te na žungjum. But džene na džanena odoja gili, a me odoja gili uživinav ine koga šunava. Ma žalin ma mori mi daj. Ked ka merav tu matero. Fadil, irana amen akana ki Šutka. Grupa Emran, Fadil Sačipi. Sar sine tiri sorabotka akale phralencar, kola kotar akava orkestar duj džene nakhle i dujna, Allah dženeti te del len, amaro phral o Sevežan, amaro phral o Safeti. Sar si? Inšallah, ko dženneti, me amala. Amin. Dikh. Prvo mora te vaćerav jekh sar alim ki Šutka. Alim ki Šutka prvo, alim ki Šutka prvo, ko Salija. On džanen o Salija, o džambazi. Ne znam sar ine o Nešo, čhavo lesro, kova. Da, da. Ne znam, pamtinđum. Prvo bijav sine tuke odote. Ja. O Badi, pozdrav e Badese, dikhava, pisinđa mange privatno, kova, nek izvininen sare, sare ko pisinena, kova šuže komentarija, nek oven saste sare. Jekh baro selami sarinenge, sa me amalenge, me publikake, nek oven saste. Me mislingjum bisterge Fadil, ama dikh ko komentar. Kozom džene samo pišinge Fadil, o baš gilagja mo bijav, o Allah. Šun, nane hari, 40 berš, 40 više. Me keda alim ki Šutka, me phenđum, na, me na avava ki Šutka. Okova phan, pučela ma o rom, a sose tu na ave, jer bašalđum ine ki Uroševac jekh bijav. Phan, sose na avea koro mande? Me lava tu. Phan, na, na, koro tumende, o tikno čhavo pučela, abe backa, džanea li te giljave taro Zeki Muren, i dujto serija, tari B strana, i dujto gili. Me phenava ne, me odolese na mangava te, na inum me za Šutko. Abe ava tu koro mo bijav. Me inum gazda. I me lupinđum lese disave cena samo te odbinav, manuš phenđa na, ja tumen ka aven, ja i dinđam odija cena. I me alim ki Šutka. Na, tu na nadisalilan deka ka del tu odola pare? Ne, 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 me troduplo rodinđum, me strovdinđam. I me alim ki Šutka, ama me normalno, mange ačhilo odova andi rok muzika. Prvo, me anđum 12 zvučne kutije mancar. Jekh, o dujto, amen sa bare bala ine amen. Tačno. Sa bare bala ine amen. I akana dikhena amen, o manuša soj akala bitlezija, zabavnjakija, ali soj akala. Dali narodno bašena so, hem, on džanena, amare Roma džanena samo ki rok muzika, ko zabavno muzika isi but ozvučenje. Ki romani muzika duj zvučne kutije, ja jekh kutija angli ine odola M3. Pojačalo M3. M3, M3 sine me dade. M3. Trakaja, trakaja. A, ti džanen, stalno le pine. Man na ine ma odova, man nema baro zvučenje, nema. I keda aljam amen, i o manuš phenela, ka čhiven tumen upre ki bina. I me phenava, kuri upre? Upre ki bina, pa phenav, nane ma than upre, samo mo buvnjari, ama na džanav dali ka resel mo buvnjari. I odova dive amen bašalđam, samo buvnjari hine upre. Amen sare tele. Em phanljam celo ulica, našti te nakhena o manuša, jedva nakhena ađahar amenda. Pa, Fadil, mora te vakerav deka tu ki Šutka angjan i modernizacija, em posle na počminge ma te den da više, ma te len da bine. Soske počminge sa tele ko ulica te bašalo. Tu odova či. Ja, ja. Ema ač panda, i te vakerav tuke. Tu angjan i švedska masa ki Šutka, ov iskreno. Pa, dik, šun, na anđum me i švedska masa, na anđum me. On, i ando respekt, ando ko, uvek ine čhivena bakre, anglo mande, servirimo kova, nek oven saste, dik, man i Šutka prihvatinđa ma ove ručke. Ali me beršencar inum ki Šutka, me sa me amalenca, sa me kolegenca, ili sa e Romencar ki Šutka me inum, amen ine džane so te vaćera ki jekh problemi. Ki dikhljova ine Ramko sabale ko pazari. Ajde Ramko ka dža dži o pazari. Amenge valjani 4 satja te dža, em 4 satja te irana, em samo spremina amen em dža ko bijav. Sose amen stajina ine svakonea beša. Svakonea vaćera. Jekh bešljam disave čhavorenca, počinjam te vaćera, em bešljam tele, olenca bešljam 1 sati. Disave čhavore bešljam olenca, em odobor ma crđam, da bisterđam ko vreme uopšte. Em, brate, on prihvatinđe ma i Šutka, čače, na samo i Šutka, uopšte me, em Zemun, Beograd, em Beočin, Zagreb, Ljubljana, Maribor, celo eks Jugoslavija. Da. Ko dželjam amen te džan bum. Fadil, i sorabotka so grupa Emran, soske grupa Emran, Fadil Sačipi. Ine but aktivno. I sorabotka adale čhavencar so grupa Emran. A dikh te vaćerav tuke, ali ine o čhave, džane, ko romande phenena, kako Fadil, isi amen ćefi te ave amencar ki grupa. Me te dan ine orkestar, ačhađum, rasturinđum orkestar. Ekstra džaja sine togaš, mislinava, jare? Ja, Ekstra džaja. Ekstra džaja. I rodena te džav olencar. Me phenav, može, nane problemi, ali phenav, me harica ne oštro inum, phenav. Mora te kanden ma. I on phenav, nane problemi, kako, sa ka vaćere, amen ka ćera. I čače. Čače, me ine, jekh desinđa pe e Bucoa, baš ki livadi, o tegani ki, odote ki gradinka, na džanav kaj ine, i me phenav lese, baš adatar me uvek ine ma odova tabijati, khuv tu ađahar, tu baš ađahar, tu cide kana gazeli, tu ćere kana kova, me na bešav ine. I phenav e Bucose, khuv, ov dikhela ma, onda ti dobinđa trema. Khuv, bašal. I me dželim, phenav, akate bašal, akate, bam, bam, hajm, hajm lestar. Ola, o indijanke lestar rototon kerla. Džav me la ko čhava, na, vera. I phenav lese, izvini. Na, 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 džike, tu ćerđan zbog mande adava. Ama odolese sikliljum akana. Em, ali on ke dobinđe pana, but šukar ine mange olenca. Čače but šukar. O Aljko, o Buco, sa o čhave, sa o čhave nek oven saste, em jekh baro, baro pozdrav sa dži kolende, em dži ki lengiri familija. Nek oven saste, ili okola isto ko dženeti, inšallah, solduj, sar o Severdžani, sar o Safeti, inšallah, Allah ka nagradini len dženete, ja Rabbi Allah. Amen bešam olenca, čače delinđam jekh kotor amaro, em but berša, but berša, čače nakhljam sar jekh familija, sar jekh porodica. Fadil, tu te vakerav e publikake, mislinava deka but džene džanena, 100% isi nekoj kotar mi generacija, po phuri generacija, deka o Fadili sine jekh maestro gitarake. Fadil, dali tut sine tut tiro idoli ki gitara? So dobor rom bašalea jako sine gitara. Lično. Šun, pa normalno, svako isi dik, andi rock muzika ine ma o Ritchie Blackmore. Odova tano ando Deep Purple o gitaristi. Ov ine mo idol. Ando amare Roma, normalno, o kako kova i tano profesionalca ki gitara, razumine? O kako Mameri. Ov ine mange izuzetno, razumine? Me ki Skoplja služinđum vojska. Ov ine uvek avela, džanea, te šunel ma, jer šunđa ine me so bašala ine em buzuko em gitara. I ov šunđa. Ov šunđa em ole mukhena le andre ko domina. Khuđa andre, me dikha le, ej, jake tano. Me oduševinđum ma te dikhljum le. Ov alo samo dikhela ma ađahar, ma salo, kova, dželo pse. I me avava ki Šutka ine te šunav le te, kova sar vojniko. Te šunav le te. Ale ti ki gilana me oduševinđum ma kotar šunav. Me sa olesro ine bašala. Olesro stilo, olestar lava ine sa, kova, ne. Ama me savko ine, me uvek dodajnava diso, uvek nešto novina čhivava, em. Bravo. Jekh ti ki Zemun desinđa pe, ov bašalđa ko Crveni signal, me bašalđum ki Zemun, ov šunđa so me inum ki Zemun, alo ki Zemun te šunel ma. Ja, amen bašala, bašala, ov alo uzo mande bešlja. I me dava le te bašal le, phenela, na, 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 baš. I me džanava lestar tabijati, jekh čokanči dinđum le. Pana jekh, ov čelađa, ne, a me sa bašala olestar. Pa ne, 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 ne. Kao, ne, na, ne, odova. I me phena, pa dole onda mothav, sar te bašala. I ov lilja te bašala, ov bašali, me bašala i publika, ađahar ine. I e vreme me liljum te bašalav dandenca, namerno. U stvari na, bašalđum palal ađahar, ne, palal ko šero. Ov lilja ta palal ko šero te bašali. Me dikhava le, ćerava le seđa, na, na, te ma. Alejkum selam. Me lav, počinđum dandenca te bašalav. Jao. O, i publika, džan so ćerđa. I ov ačhilo, dorinđa, zagrlinđa, phenela. I publika, phenela, mame, ačhol o čhavo, terno tano kova, ja, aj, ternenge ačhol o seto. Em zamislin, odova idoli mlo kova hine. Bašo ame ki Šutka, ko Solidarnost. Ađahar ine gužva, but ine gužva, but. Ov alo uzo mande. Me ked dikhljum le, beš khanava kate uzo mande. Ama lile disave manuša, džan te ciden e publika, em počminđe pivo te prskanen, te čeren, i prskanje le. I mangena te ciden otar. Me phenđum, ma takinen akale manuše te na bašalava. Ma zadinen akale manuše. Dobro, akava manuš kas najviše mangava. Razumine? Hem odote ine propti, odote ine propti anđum daljinski mikrofon. Prvo daljinska mikrofonja ine amen, mane me Feruze. Me pamtinava. Prvo daljinski. Pa, koga ikliljan anglal, suviše mislina ine playback. Interesantno sine odova, subhanallah. Ja, ja, ja. Jekh pozdrav čhavalen, but šuže komenti, akate amenge o Fatmire Severžaneskoro, e rahmetlijaskoro phral. Selami dži ko mo phral ko Fatmire. Italija. Pozdrav, Fatmir. Mangjum ekstra Fatmire te pozdravina. Pošto nane, Allah rahmet ejle mo amal, ali lesre phrale Fatmire te pozdravina. Allah dženeti. Em sa e Severžanesre familija, sa ili e čhaven, ili e romnja, ili sa unukija so isi le. Pozdrav mandar, but, but. Celo familija Gaši, pozdrav isi len amendar. Fadil, ko bijava isi jekh poimi. Isi bijava so lela pe but pare, isi bijav so lela pe hari pare, isi bijav so lela pe slabo pare. Dali o Fadili dikhlja poveke o amali pe ko orkestar hem i sloga, ili striktno dikhela ine o pare, pa završinela o bijav, lela pe pare, amen te beša, na sijam khere? Prvo te vaćerav tuke, amala. Tu džane, amen bašalđam isto zajedno. Prvo i prvo, me niked na guninđum ma parenge. Me sar pevači, niked na guninđum ma parenge. Jekh, o dujto. Amen završina o bijav, me sar o Fadil Sačipi niked na liljum me te ulavav o pare. Džanen odova me amala, sa me kolege. Niked na liljum te ulavav o pare. Ako me inum anglal. Ako me inum odova kova ikalđum odola pare. Me bešava mange ko krajo, lena ulavena ine, ja o Hamza, ja o Kenani, ja o Naser. Ulavena, ale, Fadil, me lao, ja sar ko čirako, ja. Ko učenik, me lao, čhava, ja. Niti džanava, niti na interesini ma ine, razumine. So tičini pe odova, dikh, niked na liljum jekh dinari više ando me amala. Uvek isto. Makar odova samo so bešela mancar ine. Me niked na liljum više olestar. Čak što više, me inum ine protiv, nekase te del pe manje, nekase te del pe više. Džane kova čhavo, šunđum ili ov mulo so dživela bi ine amencar, posle alo o Redžepi. Tale sar o terno kova. Bistergjum leskoro anav. Uf, i grupa Emran, okova jekh šarime ačhengoro ine, zele ačhengoro. Oja, bistergjum leskoro anav, subhanallah. Posle alo o Redžepi. Olese ine den ađahar, džane, samo ađahar, me phenđum na. Sose, ka den le isto. O Mefo, o Mefo, o Mefo, o Mefo, bravo. Ka den le isto, phenđum. Isto ine jekh orkestar bašalđum gilansko, isto ađahar, terno inum, dželjum te bašalav gitara, on phena, ne, bole džimbišija, phena, me inum džimbišija, me inum gitarist. Mangea te bašalav dali na? I prihvatinđe ma ađahar, i počinđum te bašalav, te ćerav okova, ali odole jekhe so angle ine samo rototonke. Na hine ništa, rototonke em talbuka. I o čhavo odova terno ine, čhavoro faktički ine. Me ked dikhljum le ov sar bešela ađahar em dremini em bašali, me dilin le sa. E, ked dikhljum te ulaven o pare, olese frdinđe sitno diso. Da. Me phenđum le, me amalenge dojeng phenđum stop. Sose dena le ađahar, ka den le sar carinenge. Hajde ma kova, na, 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 phena. Mangena te avav tumencar ko bijav dali na avav više. Em niked me na mangljum te ovel ađahar, akalese više, okolese manje, ali tuke kova, mange sa. Odova i tano apsurdno, džane, odova i tano apsurdno. Isi avdisutne kolege kola ćerena odova, šunđum, ama me kolegenca, so pučljan ma odova, ake on tane svedokija sa, nek iklol jekh neka vaćeri, nane tačno, ova veja, Liljan više, me niked na liljam. Isto liljam. Podjednako. Ma ha tuke o hako, so Allah ka avel tuke ko hako. Odova. Fadil, tut isi tu tuke kilometraža. Mothaj mange, čitinđe o komentarija da ki Mitrovica but mangle tu, šun. Me ki Mitrovica but bašalđum. Ki Mitrovica but, ki Uroševca but bašalđum. Ki Uroševca ine rahmetlija o Suljo, jek saksofonisti, kova našti niko ikalđa le. Ki Uroševca. Me khuđum, ov više na bašalđa, jako ine. Ki Mitrovica ine isto, o Gaši Nejat ine dosta popularno em poznato. Em lile. Me khuđum ki Mitrovica, više niko na khuđa. Dugo ki Mitrovica, jek pozdrav za celu Mitrovicu, za sa, me pozdravinav sa me Romen. Em sa me publika kola mangena ma. Baro pozdrav sarinenge. Da. Fadil, tut isi tu slučke bezbrojna, kilometraža. Birin amenge jek slučka, tutar. Slučka so interesantno te ovel amenge. So ka pamtine odoja slučka celo životo. Ajde, so avela tuke ki godi. Primer. Pa but isi, but isi. Na primer, ake, na primer, o Safeti, mo kolega, o Safeti, ov ine tano interesantno osoba, džanea, sar ov ine tano inačija, ali sar, okova, i liljam jekh bašala ko jekh bijav. I ov ando jekh e aljkose phenela: Stajn, ma bašal, me ka bašalav. Ili o aljko phenela: Bašal. Ili ov lilja te bašali, te bašali, ando jekh tavdorinđa e damdencar te bašali. Ama sar bašali, i ov zakačinđa pe. Zakačinđa pe žica, em džala li taro rat. Dikhe, me bašalava, dikhe. I me phenava lese: Kos tu? Abe so kere lafi, phenav. Kos tu be? Akala o čhave, sare pele vata. Sare, o aljko, akala, o buco, našti te bašali, našti. I ov dorinđa fine ađahar, pa džanea li, odova ine masekoncar, amen non stop asam. Fadil, amen džanea deka o Fadili gelo ki umra, hem but ikerela pe ko islam, kldinela pandž vaktija namazi, o Fadili amaro phral. Fadil, te pučav tu direktno. Dali soglasinea tu akalea ko islam so phenena deka ko islam, o islam dela deka harami tani muzika? Ma be čhave, kana pučljan ma diso so na, ma čefi te odgovorinav, ali šun te vaćerav tuke. Ajde. Dik. Jeste istina, tačno da vaćeren pe, vaćerena da i muzika tani harami. Sose tani harami? Šaj te vaćerav kratko, da jekh insani ke šunela i muzika, ke šunela i muzika, ke šunela jekh šuži muzika, jekh šuži džilib. Trenutno, akana me te lav te džilava, nikase na ka perel o Devel ki godi, samo me. I točno. Me cidava tutar, me cidava tutar e Devle andi godi. Trenutno vaćerav. Znači, so ćerava me, me ćerava grevija. Jer i muzika tani odija koja opini e manuše. I muzika tani odija koja našali e manuše. Razumine, em, dik tu čhavoro, muk lese muzika, rovela, muk lese muzika, ov čutini. Razumine. A kamoli jekhe bare manušese, jedino nane harami ako ko odija muzika, da, e Devle pomini pe, pomini pe amare pejgambere, vaćeri pe ando Devel, ando Allah, ando kova, onda nane harami. Nane harami sose tu inan u toku. Razumine, so isi o ilahije, so isi o kova. Ali sa soj van o tekstija, ando Allah, ando Islam, sa ispadini ko harami. Mada, iskreno te vaćerav, akana ma te svatinen ma pogrešno, akana o phralja, me na džanav sose tani harami. Sose, pa me odola muzika me čhaven, parvargjan kher, Parvarđum, bajraćerđum, okova hem me nikastar na liljum ando vas, na čorđum. Nikastar na, šaj, tačno. Me samo ka inama ko jekh, tačno. Dikhe, ake sose tani harami. Šaj džana, but manuša džanena ki ame džilibe. So dživabava, o Devla, Devla, ma rode te akošav tu, Devla, Devla, ma rode armanja te dav tu. Da. Ma rode te akošav tu. Zamisli. Estagfirullah, estagfirullah. Sa šaj. Fadil, džane li so mangava te pučav tut? Ajde. I gili Ušti, ušti dajebe. Studiskoj, duj strofe. Ama veruj ma, Fadil, me but puti ko bijava šun but te gilave i trito da strofa so but džene na džanena. Kana sem ame cikno, baro čor me jum le. A kana bariljum, derviši. Kana bariljum, derviši me uljum. Dobro, dali akaja strofa tani pišimi, kompletirimi e tekste ili tu ki alo ko bijava agjaar sa te gilave? Ne, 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 ađahar ine, ko tekst ađahar ine. Ko tekst ađahar ine, ama ko studio, ked khuđam, ande ti, phenela mo kako, na. Samo duj strofe ka džilabe. Sose be, phena, ma be, na, na. Te džiladžane hem i trito, on više na ka irane, Allah. Ađahar dži ke, kratko ine, o iranbe pane te ka džili, but šuži džili. Hem ađahar ka irane, Allah, stalno ka irane. Ađahar te ćerđan hem i trito, onda zadovoljna ka oven, hem gotovo, na ka irane, Allah, više. Dik kuri razmislinđa. Hem čače, i džili tani hiti, džanea, but, but šuže, o manuša, te mothav ki jekh slučka. Jekh slučaj, ki Zemun prvo puti džilabava la, ki Zemun, i ko jekh dvorište. Baro ađahar dvorište džilabava la, me amala palal, džane, me anglal okova, ali i publika, ki ulica, a ine jekh ograda, em ki ulica i publika. 60 gostija andre, 200 džene avrijal. I publika. Ki ograda, upri ograda te dikhen. I me počinđum te džilava. I akana, sa odola gostija počinđe te roven. I publika ki ulica so ine. Sare rovena. Hajde, on so rovena. Iranđum ma palal, ađahar dikhava me amalen. Ili on rovena. Dikhava e Turkijane, dikhava akana, abe, hajde on so rovena. Ama tumen sose rovena. Celo berš. Parobaski. Spreminđam la. Sose tumen rovena. Ajde be, tu save džila, džila be, tu so. Rovlja ćerđana be. Pa phena Turkijan. E, i publika rodela, ama tumen sose rovena, ajde on rovena, tumen sose. Er, i džilib, džane, odija tani, dik, sar ikljola jekh šuži džilib. Tu mora te ove ki džilib andre. Mora te ove andre. Te osetine la. Amen jekh puti vaćerđam, rahmetli o Sinan Sakić. Pa, ako hoćeš da napraviš neki hit, moraš da si u njoj. Razumine? Ki džilib mora te ove. Valjda me, i džilib ine namenimi e dadese. Aha. Ušti, ušti dade bre. Er, 88. mo dad ine namormo. Em šov efta masek ine tano dosta namormo. Em posle nakhla i dunja, inšallah, ko dženet, ja Rabbi Allah. Inšallah. Me te da ni ćerđum odija džilib olese. Ama odobro mi ine mange phare te džilabav, jer ov mulo, u stvari, ov ine namormo ine, onda phenđa mange, akava mo kako, pa onda džilab ušti, ušti daje bre. Oj. Te našti, me počinava te džilava, em počinava te rova, našti te džilava. I pale počinava te džilava, i počinava, i opla, džanea so. Džilab ušti, ušti daje bre. Ja, na, ok. Em, ađar džilabđum, em, odobrom da, iskreno te vaćerav, jedva džilabđum. Jedva, ando, valjda so, znači, džanea šaj akana so vaćerava, džanea ercani više nedostajnena mange, džanea. Tačno. Odolesa este šaj barile o emocije. Ama i gili panda šunela pe, Fadil. Panda šunela pe. Ja. I ušti daje be, panda šunela pe. Fadil, kozom vreme isi sar prekiningjan, te gilave ko bijava, ma te phena prekiningjan e muzikaja, tu ačhoja tuke legende muzičari. Kozom vreme sar prekiningjan te bavine tu muzikaja, ma ako šaj te phene amenge o sebepi. Soj o sebepi? Pa džanea so, me ki početka vaćerđum jekh lafi, na džanav dali šunđe ma amare Roma. Dikh, jekh muzičari, jekh pevači naročito, pevači naročito, valjani te ovel le volja, te ovel le entuzijazam džilajbase. Valjani te džilabi, prvo valjani ov te uživini, te usaživini pe ko džilib, posle i publika, posle o gostija, razumine. Ako me na uživinava ki džilib, ako me nane mange šukar, tuke našti te ovel šukar sigurno. Razumine. Bravo, Fadil. Prvo me valjani te uživinav. Sar šaj te uživine, na primer, 2018 nakhlja isto mo phral o dujto. Ked nakhlja ine o Enveri, džanena me phrale većina sose bašalđa mancar ko orkestar, ov ine le samo 34 berš. Samo 34 berš ine le. Ked nakhlja, mandar dželo ekvaš ađahar. Ked nakhlja, pse mi daj mo dad pana akava dželo mandar. Akana ked nakhlja mo phral so ki Austrija, o tikneder, me više probinđum, mislinava, pokušinđum te džilabav, ali phenđum ne, na džala više. Onda mulo me phenjakro čhavo. Akava šunđum deka to unuko da mulo. 39 beršengro. Allah. Kas but, Allah, but, but previše. Hem phenđum ne. Miro posledno pučibe, paluno pučibe. Ki akaja emisija tano. Ama to e mange iskreno, mangava, sar uvek sijan sine iskreno. Dali pelam pišmani so sijan sine miro misafiri? Te vaćera iskreno, dali te ova? Ajde, harica, ama hova, iskreno, da te. Šuna. Prvo, ova sasto so vičinđan ma kori ti emisija. But. O dujto, me, džanea kokri, me na volina but akala socijalna mreže, ali me tut odbinđum tu, jer amen nam but, but bešama. But pendžara amen, but bešljam zajedno. Ili te dadeja pendžara amen, ili sa te familija. Jekh baro pozdrav dži ti familija, dži tute, em dži sa i celo Šutka, em sa dži me gilanska. Me gilanlije, em so i tane ki Šutka o gilanlije, a hem o gilanska mle so i ki Gilana. U stvari, ko celo sveto so o gilanska, baro pozdrav me gilanskonenge, em sa e Romenge ko celo sveto. Jekh baro pozdrav. Uvek vičin me, ka odazvina ma tuke uvek. Mange sasta. Ama, Fadil, čitinava o komentija, ki kraj ka te završini emisija, gilea mato, mato, bare samo refren. Mora, mala. Dik. Hajde bare ki kraj ka, mato, mato. Ti lična karta, ajde. Tu čhive ma ko harami, nali? Ha, estagfirullah. Estagfirullah. Ajde, vaš, ajde. Mato, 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 mati ljum. Oven saste. Fadil, te mange sasto so sijan sine misafiri, ki emisija o Brle Taleskere misafirija, selami tute, ki tiri familija, ki tire unukija, o čhave, sar so vakergjan dži ko sa o gilanlije, hem sa o Roma. Te mange sasto. Baro pozdrav, inšallah ka šuna amen pale. Jer me bizo lende ništa inum, a olencar inum sa. Nek oven saste. Te mange sasto. Selami kerava tumen sarinen, oven saste so sijen sine ko baro broj. Čače harica pelo, akana ama odote sijam. Inšallah amen dikha amen okoja sabota, isto ko 31-ko ari, ki emisija o Brle Taleskere misafirija. Selami kerava tumen. Alejkum selam sarinenge.